kaham jotun na YouTube ni family rong no ke sung tabu ke han helam so ko sana sukang tamni ke lam so ye sagan bakha tong thogya ke amani khushi haja ke sung tabu ke tobu ko chana nei shokna ni kai amono ta amono ready khanya nai tong ayo sung kai ama to sok pa ya kho Angka amano si kesar jak bela angka buat iskul ni payah ko ama angka kaba bono nasini tong layuta angka ite ani tuition bo angko caita ni bela angka kamse kekesong bazar tangsa putak to os hagana angka bari ro panya de thala gesi dongkai nogo kori angka ba phale ya ko angka shote rong sim phring disne hunta hata angka kata hibong ni exam bela phring ya botong maya khana si exam soli jong ka ba bong ni os handino si exam payo angka ke ba ma phring sine bele hor yoga hengke hamonota tabu hengke sung tam khajongo hengka tabung kelai thang pemani phone ama bo sokpai gra tho hengka ama sokpai ma pore se sung mamrok songna ni ready khanya ni hengka ba bo mukhnung to haike se hengka ba kasar to rojango hengke botu hanya boni sajang kai tinani parcel bo kaise sokpai nya tongo hengka amo ang kurti romani ta Kangkai nong no phunu kanan parcel log bahing jaka komen khai sebinan parcel na naithuk jaka nora puro ang nong no phunu purata ke ani blog no bo please ki support khale di te like ro khale di share ro khale di comment ro khale di ke subscribe ro khai di gaite durga puja ni sab dress thakya comment khai sabai di kangkai ang hangkai to ani blog durga puja ni kaisa dress ni snama ni amo ang upload si khaje kutina upload si khaimaliya tamni hingkangka onjaka belang kakai idi dok khaimaliya hingkangka ba abagai mane tini ani kaise bidu dana tongpuno dai simaliya ta ang tamni ke tan kri kyangka ba bi idi ongko bidu rok idi khaijaliya hingkangka ba tinyang wati wamani jak wati takse sachi ngo si kom yo hingkangka asak to bangya haipuno top ke wati haino tini panai entongota kai tabu osani bagi se wati ro bisi white hona daily mang wati white tongsu wati bangya humpuno mane hanya siari hairo kuno kalai tongota nge tabu ke kisa thakja khangka kai harok sotang kisi tabu kai ko ama school ni tui hai pu sentu phiri sa ko no bera wi chai to hang sungkai sentu no tam han no mono an favorite jo mang thok jago am pai tui hija kudung yang bo masagna tumba kudung sharma kadang kadang na toka bukori ko takra ready khai tong layo sung to bukor anya bro khai tong layo ko khai to khaya tini ni honi mai mukhe omono iko maka mangso kisa hangka kaite omokai fungo songmani baji ongko chakum ro bosok ro bulai ro khai butui bong kata mo kisa butui khilai jang kamu kalu baji be mai angka ro khai tok bukur mosteng khairi kata mui tong mangso mui song ka ba mosteng mungsa kharjina nei tok bukuno ka mosteng khar kata tabuka ang tukui musu yakut paikha ready ke phungni angkai mai buse paikha tabungno Kangkai mia sari ko amnong no samani an pasal sokanya hingai kangka no mia horo ang blog se khaimaliya tam ni kangka mamui songoi be jalung suka paleliya kangka ba ongko ta sito bukur ko be jal kangka ba kangka blog ongko mia blog khaimaliya yang to bukur go pra yak ni jang man sing kangka ba kangka hapno ko kurei tabu khunuk sinai angka kai tai se ai mui song tu tuition ma frung angka ba te be jalung suka pali yang suka angka ba post dong suka angka ba aba ge blog khai je ta mia hora angka kan tabu kai tu koi mose akoi ready mai chabai ak bai ke phun nogo kuri tabu ang sachung no angka aram ke bintas ke tabu ke noro kok sai man kha angka kai te jotono no dipor ka ham tam ni ke dipor ngi tong kha tabu angka kai pranyo sarai gorta baji tong ha angka ba ke phun nogo kuri ama somo janja jaga thangmai ka janja kam mo ka ba angka kan tabung nong nan parcel phunung sinai omase ani parcel ta mo kha ani parcel ongko mane ang ongko shoot by manager mata pen by hingka ka omase shoot kai sopai ado sakane simi sopai uta hingka hepna ang nai thuk jago nei
तो बके नार के तनी री का रिटर्न खाली या शूट करी पुनो का काय अमताइ से उनको माने शूट उनको बाय कानजों ने ब्ला जीन्स रो बाय कानजों नाय का कबा बगै जीन्स रो बाय कान मानु हनै माने आं रिटर्न खाली या त ओरिनो का काय ते आं कलर बनाय थुक जाम काय माने अ कलर नो आं मार खनाय थुक जागो ता नंग नु फुनु गनो अमसे साइज संकाय एम साइज रो मानि फुनो ब्लाइक ब्लाइ माने कटर सपे क्या है एम साइज पुनो कटर सपे क्या है पुनो कुनो जगह आंखारी कटर जोंनाय बा आंखाय बाक्स तो टाइट ड्रेस जों हेडी बाना कुर्ती पुनो टाइट माने बिसि टाइट या माने बसबाय फिटिंग खाइना होता का आंखाय फ्लंग फ्लंग माने किसा लूज काने जा फ्लंग फ्लंग काने जादला का आबागिनाय आं माने साजगै नार कोनि खाता का बिसि को सेवै नंग नो फुन गनो ताबा आनि पार्सल तनना साइज साइज खाइ दो मा भिडियोก็อันปาร์เซลกันได้มันอันปาร์เซลอันครูก็ไหนไปกี่ก็ไปกันครูจักเสียกันก็บายนี่โอเอ็มไซส์ตรงนี้บักซ่าหังก็เอ็มไซส์ตัวนั้นฟิตติ้งชอบไปอยู่ด้วยอันนี้อันก็ดีที่สุดพร้อมกันบลังก็บางเอ็มไซส์นั่งรู้กันแต่อันก็บักซ่าก็เอ็มไซส์ตัวนั้นอาศัยตัวเรียนก็มั่วกันที่จะก็ต้องชอบไปกันให้พนักคนนุ่งใจแกอันจุดละทิ้งกันคนนุ่งใจแต่การมันจะดูกันโอเคnalig na kusung tabuk angko nai pe ka nong no puno sunai ta mokal ang manem te hai color nong ko kisa hamza gudo ka mu jain ja color posundo hedi mana baksa kosam pha hamza go baksa pink color hamza go baksa orange color hamza na amu jain ja posundo pasandita belen ka bagai angka mokal no bisi hamza gudo onte hai color no ta angka ka abagai nai ang mane address ro man ta amte hai kurti tongan ro ha puno ang माने मो कलर ना चोजा को नहीं दी खाता मैं एक्चुअली के उनको डिजाइन रो के पुराना से इनका हमते हाई बुचुं नहीं वाने बांखा वो कलर ना चोजा को नहीं आंग ऑर्डर दी खाता इको नर के कोरो मांग जागन इनी है बना आंग ख माने कुन उनसे गता आंगले कि सब उनको माने दी लूज काना ब्लांग का इको मो न वीडियो खाइ तो मसे अटकाय से तामजिना आनी कैमराตามจีน้องทางกาออฟทางกาออมเสียอึดนี่อย่าเอ็กเซกันหนังค่ะสนามน่ะเสียก็อีกก็มอนอนน้องเนยพนุกตองวันนี้อ่างก็มอนอนอันนี้กุฏิปาร์ตชอบกันนี้ก็มอนอนอ่างคณะตัวกับผู้เจ้าการทนายก็มั่วอ่างบุษบาร์ผู้การนั้นในออเดอร์ออกมาสิงก็ว่าบุษบาร์ผู้การทางสนายจ้าตัวกับผู้เจ้าใครเจ้ซับตัวกับผู้เจ้านี่เดรสเราช้อปปิ้งใครจะคอมเมนต์ใครสาบดีนั่นก็จะอ่านบล็อกนั้นสาวจะขันกับ subscribe like share comment นกขาเลยดีการการบล็อกการเรียนสุดจะต้องยอมมาทักษะสินายการการให้ยอมให้ next blog ก็น่าจะเป็นมาไลฟ์ฟิวนัยการการที่นี่บล็อกการเรียนสุดจะต้องยอมสินะอังกัดสุดบล็อกที่ทำนี้ตาบุกสมัยคลิปหลังการบางอย่าง so bye bye